Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Cimeng mah sih nggak ada lawan. Rezeki emang kagak kemana ya? Kalau kemana-mana bukan rezeki namanya. Cukurukuk empuk teruk. Cukurukuk empuk teruk. Mang, Mang Sungkem, Mang, bangun Mang. Jangan sabut nyawa saya, jangan sabut nyawa saya. Utang saya masih banyak. Saya belum nikah. Buset, dia lagi ngimpi dicabut nyawanya kali ya. Mang, Mang, Mang Sungkem, depo Mang. Mana depo mana? Mana depo Mang? Ecek-ecek saya goro-goroin. Sialan bener lu Mang. Gue lagi ngimpi enak-enak sama cewek cakep. Lu bangunin gua. Mana ada ngimpi sama cewek cabut-cabutan nyawa. Mau ngapain emang lu bangunin gua? Saya mau bilangin Mang Sungkem. Bilangin apaan? Ada duita kagak Meng? Kalau nggak ada duita, gue tidur lagi nih. Dah, kuncir kuda kenal banget duit dia. Zaman sekarang mah Meng, kita harus kenal duit Meng. Kalau kagak kenal duit, kita dijauhin sama duit Meng. Ya udah, setelah lu Mang. Emang lu mau bilangin apaan? Kalau ditanya sama Mang Godan, iya iya aja ya Mang. Ya, emang apa Meng? Pokoknya iya iya aja udah Mang. Soalnya Mang Godan lagi ulang tahun Mang. Saya aja dibagi ayam. Di mana-mana mah ulang tahun baginya kado Meng. Ya ini ulang tahun bagi ayam. Ajaran siapa itu Meng? Saya mah dibagi apaan juga saya mau. Yang penting jadi duit buat depo dah. Ya udah ntar kalau gue ditanya sama Mang Godan, iya iya aja dah. Kali aja gue dibagi saldo dana. Iya Mang, lumayan kan buat depis. Depo tipis-tipis. Ya udah saya balik dulu ya Mang. Mau jual ayam dulu ini. Ya udah Meng, hati-hati lo. Kalau jatuh bangun sendiri ya. Ada-ada aja ada ya zaman sekarang. Masa ulang tahun ngasih ayam. Tapi benar kata Cimeng sih, yang penting bisa jadi duit. Siha. Oh, ternyata lu Kem. Iya Mang. Bener lu Kem? Iya Mang, saya. Kagak gue sangka Kem, bisa-bisanya lu Kem. Iya Mang, saya mah bisa-bisa aja Mang. Sekali lagi gue tanya, emang bener lu? Iya Mang, saya. Siapa lagi dah. Selamat ulang tahun ya Mang Goden. Semoga panjang umur, sehat selalu, dan cepat kawin lagi. Buset dah, siapa yang ulang tahun Kem? Lah kan Mang Goden ulang tahun Mang. Emang lu ulang tahun Den? Udah, au ya. Gua aja lupa tanggal lahir gua. Gua kan lahirnya di dukun santet lah. Udah Mang, gak usah pura-pura Mang. Mana hadiah buat saya? Hadiah mata lu menyan. Lu balikin kagak ayam gua? Lah, ayam apaan Mang? Ayam gua yang kemarin lu ambil. Lah, saya kagak ngambil ayam Mang Goden. Tadi lu bilang, iya lu yang ambil. Udah sikat Den. Lah Mang, bukan saya Mang, bukan. Rasakan ini, rasakan itu, rasain lu, rasain pecah dulu biji lu. Ampun Mang, ampun, biji saya tinggal atuh Mang. Makanya jangan coba-coba ngambil ayam gua lo. Bukan saya Mang yang ngambil Mang, bukan. Maling aku, penjara penuh. Terusin Dan. Rasakan ini, rasakan itu, rasakan ini, rasakan itu. Sialan bener dah Cimeng, dikerjain gua. Pantesan gue disuruh jawab iya iya aja kalau ditanya Mang Goden. Ternyata ada udang di balik bakwan. Yah, dialah, retak deh ini biji gua. Gak terima gue ini dunia akhirat. Lah, Kem, ngapa lu jalan ngangkang begitu? Kayak pengantin biaru lu. Ceritanya panjang, Mang. Buset dah, jangan-jangan lu kena raja singa ya? Apa kena raja Fir'aun lu? Saya lagi gak mau bercanda nih. Bang Toh ingat Cimeng gak? Emang apa lu nyari Cimeng? Emang penting banget Cimeng di hidup lu? Gara-gara dia biji saya retak Bang. Buset dah, sadis juga Cimeng. Mainnya biji. Emang bagaimana mulanya? Saya dituduh ngambil ayam Mamang Golden. Padahal mah dia yang ngambil. Bener-bener dah Cimeng, kagak ada kapok tuh bocah. Udah jelek, mungil, miskin, pakai segala ayam orang lagi dimalingin. Kagak bisa dibiarin ini mah. Makanya saya ini dendam sama Cimeng, Bang. Bang Toing gak bantuin saya balas dendam sama Cimeng. Gue sih mau-mau aja kem. Tapi lu tahu kan, gue belum makan nasi, rokok tinggal sebatang. Jadi badan gue rada lemes kem. Ya udah, makan dulu kita. Saya tungguin dah. Buset dah, kagak peka amat lu kem. Maksud gue, kan gue mau bantuin lu. Tapi gue belum makan, kagak punya rokok. Jadi ya sekiranya lu bersedia beli nasi sama rokok kem. Ya udah, saya beliin sini Bang. Mana duitnya? Buset dah, kata gue paham kali. Masih kagak paham juga ya. Maksud gue pakai duit lu kem. Kan gue ntar bantuin lu balas dendam sama Cimeng. Oh begitu. Ya udah gampang itu mah. Yang penting saya balas dendam dulu sama Cimeng. Ya udah yuk, kita samperin ke rumahnya. Kita bikin bijinya hilang dua-duanya. Ya ilah, Mang Golden ayamnya dijual cuma 20.000. Ini mah buat beli skater doang. Kagak cukup buat beli rokok. Ya, rugi tenaga dah ini saya. Depoin aja dah. Kali aja beli skater langsung JP. Namanya juga usaha. Soalnya ada pepatah Arab mengatakan, di dada di dadam didam. Usaha nggak akan selingkuh sama hasil. Ayo lo, kena lo. Apa-apaan ini Mang? Jangan pura-pura nggak tahu lu Meng. Gara-gara lu nih biji gua retak. Maksudnya apaan Mang? Saya nggak ngerti. Kemarin lu jebak gua kan? Lu bilang sama Mang Golden katanya ulang tahun. Nggak taunya dia lagi nyari-nyari maling ayam. Gara-gara lu, gua yang kena. Sampai diretakin nih biji gua. Lah, saya nggak inget Mang. Sejak kapan saya ketemu Mang Sungkem? Jangan pura-pura anime lu Meng. Buset dah, amnesia kali. Iya, jangan pura-pura amnesia lu Meng. Beneran dah Mang, saya kagak tahu apa-apa Mang. Sumpah dah, biar hari-hari saya senang terus. Udah, jangan banyak bacot lu Meng. Ayo Bang Toing, kita kerja hilang bijinya. Oke siap. Aduh, aduh, au, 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 au. Rasain lu, rasain lu, rasain lu. Aduh, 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 au, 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 au. Terus Kam, terus. Kerja hilang bijinya Kam. Mampus tuh, rasakan ini, rasakan itu. Terus Mang, lagi Mang. Buset dah, dia keenakan. Kencengin lagi Kam. Iya Mang, mampus tuh, mampus tuh. Ike, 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 ike. Lagi Mang, terus Mang. Dikit lagi keluar Mang. Buset dah, bener-bener dah Cimeng. Dia malah keenakan. Udah Kam, udah. Capek saya Mang. Lah, gua berhenti Mang. Lagi lemang, nanggung banget, dikit lagi keluar. Najis banget gua. Udah Kam, kita pakai cara lain aja. Gimana Mang caranya? Udah ayo kita bawa. Oke siap. Saya mau dibawa kemana ini Mang? Udah lo ngikut aja. Lah, Mang, lepasin saya Mang. Rasain dah lu. Makanya jangan sembarangan lu sama gua Meng. Rasain dah lu akibatnya. Cimeng, kalau lu bikin ulah lagi, gue jadiin umpan kudianil lu. Udah ya Kam, kita tinggal. Ayo Mang. Lah, Mang, lepasin saya Mang. Ya ilah, gimana ini saya ya? Kayak sirkus saya kalau begini. Tolong, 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 siapapun tolong saya. Tolong, tolong. Kalau begini kan saya puas, udah balas dendam sama Cimeng. Emang kudu dikasih pelajaran tuh Cimeng. Biang rusuh dia di kampung ini. Apa aja dibuat, masih kecil lah dikasih susu buaya kali itu bocah. Gorengan sama rokoknya nambah lagi nggak Mang? Kagak usah Kem, ini udah kenyang buat gua. Makasih ya Kem, senang berbisnis sama lu deh. Lu senang, gua pun kenyang. Kalau sama saya mah jangan takut kelaparan Bang Toing. Kagak sia-sia dah gua bantuin lu. Ya udah, saya balik dulu ya Bang. Saya mau mandi dulu, soalnya udah seminggu saya belum mandi. Buset dah, pantesan dari tadi gue menyium bau-bau topo biasi. Ternyata lu belum mandi. Hehehe, maklum Bang, udah lapuk emang begini. Ya udah sono, mandi pakai soklin pewangi lu, biar wangi. Ya udah, saya balik dulu ya Bang. Sungkem, sungkem. Bagaimana mau punya cewek lu? Ngurusin diri sendiri aja kagak bisa lu. Contoh gua dong. Udah, gua mau wakuncar dulu, waktu kunjung pacar. Mau kemana bang? Mau balik bang, biasa anak muda. Mau siap-siap malam mingguan. Bayar dulu bang. Enak aja lu main pergi aja. Kopi sama rokok setengah sama gorengan jadi 50.000 bang. Lah, bukannya udah dibayar sama teman saya tadi bang? Kapan bayarnya? Emang abang niat temen abang ngasih duit ke saya? Kagak kan? Iya juga ya. Belum amat gue ya. Bayar bang, kalau kagak bayar gue banting lu. Iya bang, slow bang. Sial diangkalan banget sungkem. Tega-teganya dia ngelakuin ini sama orang yang udah nolongin dia. Rugi serugi-ruginya ini gua mah. Gua sumpahin pecah beneran biji lu sungkem, sungkem.